Tulai tah hin Evangelist Pi Chinkholam le Pu Thanglinsei amani lim ahung viral lheh jengin, tichu ase a, amelse tah a umkhomna hun lim ahung viral ti ahipon. Lim hitia kiselfie maimai, lim kilahna maimai, hitia adinkhom hunna maimai khu lim hung viral ahi. Mi tampin kimu ahi. Mi tampin idem uvin iseisei uvin ahi. Ajeh chu khat gollhang, khat nupi ahi. Ipi dia amani dingkhom thei ham? Evangelist Pi chun akideipi ham? Ahilouva le Evangelist Pu toh chun kidei hon ahitam? Seidoh thei ahilou vanga hi amani hi aguh a kidei hon ahitai. Aumchan hun hi Pathen natonga akilep hon vanga amani hi akiclose hon vale tia mi tampin kidem gunset, mi tampin isei uva, tulai tah i viral sah jing chu ahitan ahi. Hiche toh kilhona hi tuni kho ahin eihon houlimna ina nei diu hintin. Hiche lampama isei diu chu ipi ham itia le hin, Evangelist teni chungchang toh kitoh a hi eihon tuni kho a hi social media iman dan u le eiho social media man dan ithip diu pa apoimo dan hi tuni kho a hi itahlang nom uvin ahi. Ajeh chu social media a kona hitobang thu hi imu u hi tuni kho a Evangelist teni jong hi mang thim leu hen hitobang hi sohdoh lou ding. Iman thim lou jeh uva hitobang sohdoh ahi. Hiche lai kah chu social media kamang thim poi tia ei le ei, ahilouva social media lang, social media iman khel jeh u ingoh uvem? Ahilouva le Evangelist teni ahisa ahi, amani ahisa ahi jeh a chu hiti umkhai tia amani ingoh uvem? Hiche teni chu eihon ana kidong u hitin, comment na hin sei u hitin. Hiche adang social media ho man ding dan chungchang isei masang uva Evangelist teni thu toh kisai ahi jeh chun amani chungchang neokhat ga tahlang leu, amani chungchang in houlimna bol leu hen. Tulai hi nehguh bol hon nehguh thu isei le aja nom talou. Kani lei bol hon jong kani lei thu isei le ja nom lou. Drugs kalbal hon drugs kalbal thu isei le ja nom talou. Mijong hon jon thu isei jongle ja nom kit lou. Mi gucha hon guhchat thu isei le ja nom lou. Jousei hon jousei thu lam isei a ja nom lou. Hiche hi abona Bible a kirecord soh kei ahi. Aphat dan, aphat lou dan kisei soh kei ahi. Ahinla mijon chungchang hi Bible in aphai atipon. Khamnathei chungchang aphai atipon. Ahilouva le black business bol chungchang ho aphai ati naisai pon ahi. Ahivanga chu aphat lou toh kilhona chu eihon Pathen thu ahin, ahilouva khantouna dinga kitilkhou ding apoimo jeh a ikitilkhou uva tulai a mi tampin ja nom kit lou. Hiche hi iboinau khat jong ahi. Ahile tu chunga isopi teniu Evangelist teni hi, amani hi mi tampin lim khat le ni hi alim kilahna hon hung viral hi chu. Avel hin sei kit leng. Hiche lim kilahna ho hi tua vetsahna lim jong apatna langa hi hung jao tho hi chu, hiche na veuvin lang. Hitia chu melse tah lim ho vang chu ahipoi. Adinkhomna, akiselfie khom hunna ho bou chu ahi. Ahile mi tampin isei u chu Evangelist Pi jong ajipa toh akilahna khatvei beh kimu hen lang hile pha ding a ti hi chu. Ajeh chu nupi khat hita a, ahilouva le gollhang khat hita a, hitia hi tongkhom, bolkhom hi hon jongle, hiti behseh a kiclose tah a lim akilah thei hon, aumchan hon hi nungah gollhang phatah tah toh abang jeng hon e, tia mi tampin ginmo thu a tampi isei u hi chu. Ginmo thu ahi bouvin, tulai tah ichepi u hi. Ajeh chu hoitah chu ivetna le atahtah jong chu mihem lunggel a chu um thei thil chu. Evangelist Pi jong, Evangelist Pu jong ani na, na atoh khom na sot ta chu. Na atoh khom jeh na chu ache van le, na hona khatvei lim kilahna jong um thei, chu chu thu chom. Chuteng tah Evangelist Pi jong ji nei hita chu. Hiti chan mi het, mi ngaisang mi chu, khatvei beh aji acha toh lim kilah khomna ho chu kimu le tia mi tampin tumasang jep ma jong chu ana sei jing hi chu. Ajipa lim kimu kha mong mong lou ti ho vel asei hi chu. Ahile, tu chunga Evangelist Pu toh amani lim hung kilah hi ivetna le hin, mi tampin alunggel a um chu, family lang hi problem um ham, Aji toh ama kikah a boina um khat toh ham. Ahilouva le evangelist teni kikah amani kikah jong hi, ipi ham mi seidoh theilou thil akisel gu khat vang aume ti chu min ginmo thu a isei gam u hita chu. Ahivanga chu atahtah ham, ipi ham ti chu a proof koiman hetlou u chu. Hetlou u. Ginmo thu ahi nalai jin ahi. Hiche a isei nom u chu, evangelist teni jong u tum hilou, akoima u tum hilou, akoima vetda tum hilou. Keima tan jong evangelist teni ti chu Lhagao Theng kiphonna jat chom chom kiphonna adihlou dan aum a le, hiche adihpoi, kitilkhouna ding um a, hiche kitilkhou ume tia kana sei jing ma banga chu tuni kho a jong hi koima maipha ve umlou diu. Koima hitia chu u tum, i tum um a kisei hilou. Tuni kho a nang hi, nang toh eini hi, viewers hon, example ga pe leu hen. Nang le kei ikidal maithei, ikinah maithei chu. Ahivang vei khat tenga le ikidal jongle hen, thil khat, thilpha khat naboldoh aum tenga le, hiche jong chu pachatna thu kasei kit ngai chu. Hichu as a Christian hinkho ihinau chu. Mihem hinkho kichamkim lou chu. Khatvei teng kiboi ding, ikiboina chu nisa lhum khumsah lou ding chu. Hiche banga chu tuni kho a jong evangelist teni thu jong chu tampi ina kisei jina chu hijongle tu chunga jong mi tampi in ana toh hon dem dem jing, dem dem jing, tua ahin sei phai ti dan ilah maithei u, hiche chu hilou chu. Koi imacha achom umlou, iphatmo nau, iphatnau abonchang geiya mi kitilkhouna ding, khantouna ding le isei diu pa apoimo dan itahlang nom uvin. Evangelist teni hi ingaidan ilungput isei. Tua hi kidong leu hen social media a viral chu mi tampin iginmo u hi nupa hinkho mang, ahilouva agu a kidei, kingai, kilungsetna mi tampin achonchan ahin dan a kive chu. Ahivanga chu atahtah a proof chu hinam hilou ham ti hi akichen chai umlou chu. Chai jong chu thil kiti hi atahtah banga kilang jouse hi atahtah hi dehlou chu. Hetthem uva. Amani hi jicha ahi chan louva, alim kilah dan umchan hon hi agu a kidei, agu a hitia chu nomtah umkhom toh kilou liu hi chu. Aki close dan ni. Ahivanga akilou vanga chu, akilou jouse hi atahtah soh ding tina hilou chu. Chuteng tah jongle, akilou lou jouse jong hi atahtah soh kit lou ding tina hilou chu. Hichu, hiche lai kah chu, ginchat um tahtah hi thil ase dinga igel tahtah hon asetna bol lou. Apha dinga igel tahtah hon asetna bol kit tina hi chu. Hiche na hi isopi teni u, evangelist teni hi tu chunga hin. Amanin agu agal a, guhthim a thil abol hon, amani kikah a relationship ipi ham, hichu amani thu ta chu. Ahitah jongle khatvei ti hin khedoh thotho ding chu. Ajeh chu amani jong japi mipi het hi hon chu. Tua hi minsetna bol a minsetna kithang ding, minphatna bol a minphatna kithang ding chu. Tua hi a proof chet mong mong chu koiman ahepouvin, lim kilah khom maimai jeh a chu mi tampi itaimo u ahin, hiche jeh a hi social media iman dan hi neokhat isei nom uvin ahi. Tuni khun eihon alim asedoh maimai imu hi chu. Hiche a chu asunggil thu imacha hetlou. Vang gamtin ikaikhom uva hitia chu isei u ahin. Hiche jeh a mi tampi in tuni kho a hi aminsetna thei chan a mi tampi thu ila isei u hita chu. Achen achet, adih chet, asung thum kihe dehlou. Khatvei teng adih tahtah le khatvei hung khen ave ta. Hichu inga phot diu ahi. Hijongle tuni kho a isei nom, social media iman dan hi dei aumpon ahi. Tulai miten i social media man dan mong mong hi khangthah, nupi, upa, ateh akhang, ibonchauva tuni kho in chingthei u hitin. Tulai inam sung social media ho, WhatsApp, Facebook, YouTube, comments le post ho a ikihouna ho le ithusei ilasah ho hi ivet le nuina ding, houlim a kidaitona le kingailutna thu kimu talou. Kitona dinga thusei um talou. Hisanga chu khat daichaveina le nuisatna le kihousetna ding hon hiche social media ho chu imang gam tauvin pohnat um in ahi. Abang loi chun fake account akisem uvin, kitona ding seidoh um talou. Thangtomna le ahilouva le mi khat suhminsetna pan lagun set. Voh ding, tilsetna, thu le la alam lou la sei ding itha u nom in. Thusoh le incident khat chu hetchensatna kisei jong um talou. Ginmo thu a, thu le lunggel suhtuh a bouva hi khat gotna ding bou a thil kisei gam. Asim hon jong akisei jouse hi kholchilna umlouva ama deilanga ahile, okay, tia khut beng jahjah jing hitobang khang ihitauvin ahi. Ihet dan bouva, toumun, lupmun, nilhum lhuma, online a sei ding kihol, khat chu seiset ding, phung le chang thu hihen lang, gal thu hihen lang, chi le nam hijongle, asei jouse dih kisahna lungput bou hi ipu tauvin. Hiche jouse hi, mihem lunggel san jeh le, ilungsung uva hi, ipi ham, Diabol, Satan natohna ahi dan le, lhagao boh in, inam sung uva na atoh a, mun i-otpi dan hi mu thei in aumin ahi. Thuphalou sei khat, phoh thip ding lamkai, dangdang tampi jong um tho, ahivanga lamkai jong hitobang ho tulai aphoh ding langa lom vang koiman kiphoh ngam talou ti ho khang ahitan ahi. Tua isei ho, ikisei nau, iumchan hova kona hin, hiche namtel deh eiho lah a hin Satan natohna ahat lheh jing e ti vang kicheh tah in mu thei umin ahi. Pathen lhagao natohna ho hi Satan in lhagao a ajo ji lou jeh ahin, mihemte lunggil a imuchi atu ji ahi. Malai a milui, pu le pate khanga kona, ipi ham, ana man jing, adeh a Pakai Jesu khanga ana man jing, mi daichat vaina, totnopna, ahilouva tot thanghoina le a eng eng a kisahna ho chu tulai, ahilouva tu chungin inam sung uva hin ahin haman lheh jeng kit tan. Hijeh chun Satan in Pathen lhagao natohna hi athei nom pon, adou jing e ti akimu thei tan ahile, tahsan chate dinga kipa umna tah khat jong ahi kit in ahi. Pathen nakitohna mun, ahilou ngailut vilna mun a hi thilsoh tahsan hon jong hi tulai atoh hi ima ahi naipoi, igeldoh theina diuva, masang laiya Pathen mite ho thohgimna ho chu ga geldoh u hitin. Pathen mi, ahilou Pathen mipa ana kiti ho chule aseijuiya ana man ho, athemgao ana man ho chu vannoi mihemten daichat vaina le nuisatna ana nei jing uvin, abang chu thichan geiyin gentheina ana toh uvin, chuteng tah adang dang ho Old Testament, New Testament tampi akimu thei in ahi. Chuteng tah Bible a kona seileu hen, Corinth lang chu vetna le hin, sorry, sorry, Corinth hilou, Chronicle lang chu vetna le hin, Chronicle bung 36 chang 18 na chu vetna le hin, they mock, that is, Noah. Hi Noah hinkho thusim. Hiche Noah jong chu Pathen in ana manchah khat, lhagao a hinna nei mi ahin. Hiche ama phat laiya miho chun Pathen a kona hetna anei ho dettah tahsanna chu totnopna le musitna ana nei uvin. Kum 100 van vel hi gentheina, musitna le tap taitomna jat chom chom ana toh in, akimvel a miho chun thah khumna jong hi ana mang jiuve ti Genesis bung 6 chang, bung 6, bung 7 ti ho vel a kimu thei chu. Chuteng tah Mosi, Mosi in jong amite Aigupta a kona apuidoh a, hiche laitah chu thil kidang ijat ham toh kithoa hi Pathen ana maipui hi chu. Hiche laitah chun ana dem kit uvin, ana seiset uvin, miho chun aphun uvin, na Pathen mel kamu nom uve ti ho chan geiya ana a-eng a-eng a ana hou chu. Chuteng tah Elijah ti ding ham, Elijah ti ding ham. Ama jong chu ama khang laiya miho chun totchavaina le nuisatna, enghot jat chom chom ama chunga ana bol uvin, boina semin ana koi uvin, tha ding mat ding sa ana go uvin ahi. Elisha jeng jong chu ana daichavai uvin, alim le melput chule asamchai ho, alumui jeh a jong totnopna ana nei uve ti hi Second King bung 2 chang 23 a kimu chu. Chuteng tah abana Isaiah jeng jong chu leng Manasseh in agao thu asei jeh le milim ahou ho dihlou dan asei jeh chun lengpa in thingkhom a akiselna a keh ni in asoh ana that in. Chuteng tah le Jeremiah themgaopa jong chu Pathen a kona thu ajah ho asei a, Judah ho, Babylon ho koma kipedoh dinga asei a le, totnopna le thudihlou chule nampi lhemlha dan a ana koi uva, mipi masanga chu asuhjum uva, a-eng louva ana bol u ahi. Chuteng tah Ezekiel themgao a kona thu kisei ho jong chu amite ho chun ana ngainom pouvin, entertainment dan a anopna hin nuijatna le thanopna le kisuhhalna ana nei uvin ahi. Chuteng tah jongle Amos jong chu ivetna le, hiche Amos themgao jong mipite hon suse tah in ana bol uvin, aphahna lang langa chedoh in, chuteng tah gaosang tah in, miho le houlhacha ho jat chom chom ho kithouvin, ama chu a-eng alouvin ana bol jiuvin ahi. Hicheng iseidoh ho tailouva, Pakai Jesu jeng jong leiya alen lai kum 3 sung ministry na atoh sunga jong nasatah a mite le houlhacha ti chu Pharisee, Sadducee son jong ana vet nom pouvin, aki Pathen misah e ti po ana bol ana sei uvin, tohnopna jat chom chom a ana nei ho le, ana kinelpi jong, ana kinelpi ho jong chu hou lamkai ho ana hiuvin. Pathen theng suboh khat chonset din pen bol dan in ana gel uvin. Tha teitei ding lunggut jong ana nei uvin. Themgao lhem hisah loi jong ana um uvin. Satan in thahat a natong thei dan a jong ana gel uvin. Hiti chun jat chom chom a hin ana bol genthei uvin, Jesu Christa chunga hin hahemna jat chom chom hi ana nei uve ti jong hi hoitah a kimu thei chu. Ama bou hilouvin, aseijui ho jeng jong tohnopna le ipi ham jat chom chom a ana bol uvin. Thina chan geiya martyrdom ana chang soh kei u ahiuvin. Chuteng tahle, hiche hoa kona mu thei chu hile, thilsoh ho hi lhagao thu ahi phat le hin, Diabol, ahilou le agilou pa hin, mihem ho lungthim mama amanchah, natoh ji dan kimu thei. Peter, Paul, Stephen le John thusim hoa kona chu, Corinth nina bung 11 lang ho ivet a kimu thei chu. Amaho tohnopna, nuijatna le vetnom kahi tauve. Pathen in keiho solchah ho hi athi dinga kigo banga, anukhah pen a eikoi u hinte ti kangaito e. Hijeh a chu vannoi mite le vantil ho chule mihem vetcha a um kahiuve. Keiho vang Christa jal a angol a kahiuvin, nangho Christa a chinga nahiuve. Keiho vang kadoi, ahilou le kameisan un, nangho vang nahat ui. Nangho vang mi jatah nahiuvin, keiho mi nahsah mo kahiuve. Tugei jong hin, kagilkel kadangchah un, ponsil neh chen bei kahiuvin, mi khut thahat lhaonan kapang uvin, chenna bit neilou kahiuvin, kakhuh niuvin kakitoh jing uve. Eihouseuva phatthei kaboh jiuvin, eikibolset tengle kalhem lungdam jiuvin ahi. Keiho vannoi bolse lele thil jouse nen bangin tugei in kaum nalaiuve ti hi, First Corinth bung 4 chang 9 a pat a 13 sunga Peter holoi, Paul holoi, Stephen holoi, amahon ana seidoh ho kimu ji chu. Atao ho jong lungneo louvin vannoi tohnopna le nuisat ahinau laitah chu, agilou pan na atoh nalai tah chu ahi dan jong ahethem uvin. Agilou pan adeilou, natohna lou, ajat chom chom Pathen natohna ho pou chu amaho, agilou pa chun ana sosal jin, ana bol genthei in, Pathen na kitohna mun jouse chu ana mu nom lou ahi. Vannoi in kei jeh a nahot uleh, nangho nahot masang uva keima eihot chu naheuve, ati chu John bung 15 in. Hijeh chun eihon, mihem hinan kichehsahna le hoitho in ajat jat ina seikha, ina bolkha jiuvin. Adeh a lhagao miho, Christian kipat laiya kona tuni gei in jong, lhagao a halna nei dehset le, Pathen in ipi ham alamchah, ati ham alamchah dehset ho hi, lei mihingte vetnom ana hi kit pouve ti kicheh tah in imu thei uvin ahi. Tuni nang le kei in, lhagao mi dehset le, lhagao natohna ho hi, tohnopna le nuisatna kamcheng ikehkhah uva, ikeh le hin ikigel phat diu ahi. Hiche lai a kiseina muna, thilsoh ho khu amun tah a che le phatseh a koma um ho khun ahetnau kichehsel ahin. Chule lhagao natoh jong hat mama ahi. Kichehsel ahi. Hiche a evangelist teni natohna muna eiga che tenga jong hin amani a jong ache ho khun nasatah a angaisang, ache lou kingaisang lou. Hiche natohna chu aset aphat chu thuchom hitale. Angaisang khat chun, ingaisang mi chu kidem theilou. Angaisang lou ho chun kidem dem jing. Hiche ahi jeh a chu, tuni kho a aminsetna ding in hol, aminsetna dinga, imacha khol louva, evangelist teni lim pouva hung pansa, thil tampi hin post ho jong, amuna che khalou, amani ngaisang lou ho ti jing thei ahitan ahi. Hiche chu versus amani pom le amani pom lou ho tina ahitan ahi. Hiche i social media u mandan hi, hiche khang hita chu. Vetsahna a nang ham khat chun, na ngaisang tah mi khat chu, min alima ahin post tenga le, min seise, nang na seise lou chu. Ahivanga, nang ngaisang pa, angaisang lou ho chu ahin seise lou chu. Hitobang chu khang chu ahitai. Tuni kho evangelist teni lim ho jong hi, amun a che khalou, amani ngaisang lou ho, ti tau te achom lam pen a. Ho chun, hitia hi kidem a kisei si hi bou chu. Athu le la, achin acha jong kihe deh lou. Hiche na hi, amani support jong ihi pouvin, a support lou jong iti sei ding ihi pouvin. Alang khat na keima tah jong, GMFDI natoh dan, thilbol dan kiti chu adihlou kahet chu. Ahivanga hiti lomlom a hi, mi khat mona chung jong le, Christian khat ihiu chu, isopi kisoh kei chu, bolkhel soh kei, ikingaidam to diu chu. Hiche GMFDI thu lang chu thu chom hintin, ama chu topic chom ahi kit in. Tunia isei nom hi amani chung thu a lim chungchang le social media iman dan ithip lou pau, man thip ding dan isei nau chu. Hiche chu hintin, social media kiti hi thil amin se lou ding khat, lentah soh lou ding khat jong, thusei dan, lasah dan ithip louva kona jong lentah asoh thei in, chuteng tah le, lhagao mite ho, as a Christian te chun social media jong hi aman them angai in ahi, aman them tei jiu chu. Social media mo en en, mo khon khon ho jong hi lhagao mit hah lou lai ho ahi nom jiu. Lhagao a pilhinna neilou ho, tahsa lama pilhinna neilou ho ahi nom jiu in ahi. Hiche chungchang isei nauva hin, eiho jouse kingailutna le khantouna um jing tahen ti chu isei doh nom ahi.